Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe aijja onorá ibár mazé, onoráre dekí orát fai, onoráre kiyór babote hóbor hoiyum de aijja. Tóbe hóbor ibár mazé India de Pakistanor babote hoiyum. Tóbe riportor mazé onorá zibá dekóra, yían mazé hoódde hámla goijjé Indiattún Pakistanor uore. Toi Pakistanor uore zibá hámla goijjé, ben hámla ibá hondilla gorí goijjé hoilé, riport mutabek hámla ibá endilla 1ta, raitor 1ta 5 minitor fore, endilla 1tar bútore hámla ibá goijjé. Hámla ibár mazé bóle báiyain endilla ekku fúañti nouwan elakat hámla goijjé, nouwan elakat hámla inor mazé bóle báiyain endilla 24 náki 28 lóti target gorí nouwan elakar mazé hámla goijjé. Nouwan elakat hámla goijjé. Te hámla inor mazé total manúic bóle báiyain 35 zon lóti gáil óiye, ancto zon lóti manúic mara giyé, hoçé báiyain Pakistanor mazé mara giyé de na, ancto zon manúic mara giyé, 35 zon gáil óiye, ér bútore uggúa gura fuaiyó mara giyé. Te ér bútore Pakistanor riport mutabek ekkán mosjidor uore hámla óiye, mane misail mosjidot zat foijjé, illa mosjidor damage óiye, engori hoiyé báiyain. Pakistanor riport Indiar torfóttu báiyain hámla goijjé de raitor 1ta baziya. Te báiyain hámla ibá bade Pakistanottú ki juab diyé? Aññí onoráre e hóbor aijjar ibár mazé aññí Pakistanor midiyaye hoiyé de endilla hóbor no hoiyúm, Indiar midiyaye hoiyé de endilla hóbor no hoiyúm. Kiyólla báiyain hoilé, Pakistanor midiya ziín asé ín óilde Pakistanor uzu tanir, Indiar midiya ziín asé ín óilde Indiar uzu tanir. Toi báiyain kintu Indiar midiya ókkole ziín hoór ítara hoódde endilla 90 zon lóti terrorist ókkol mari félaiye hoóde, oónde ende hoóde tará gal ókkol marer, endilla bekkín fake misá riport báiyain. Zibá endilla Pakistanor military chief ókkole zibá asé, ebbe dhoóñr uggúa noiya lamta zun asé bái, ítara elan goijjé, hon zagat mazé hondilla gorí hámla óiye, keén keén gorí óiye, hozon hozon manúic hon elaka elakat mazé moijjé. Fura fur detail loi hoiyé, aññí fura fur video saiyí, onoráre iín dahái dóre, íbar hotá solai dóre 10 minit, aññí hoi dóre 10 minit, adá gonthá 40 minit laibo hóbor iín hoitá, tóile aññí onoráre aññí baiththát buzái diyum. Toi báiyain endilla gorí hoiyé báiyain. Toi báiyain Pakistanor torfóttu juab hon mazé ki diyé báiyain? Aññí hóbor sai bade ki goijjí? Aññí ítara zide Pakistanor torfóttu honó juab no de, en táizilam báiyain. Kintu báiyain ehón aññí azinna asór ottór mazé tuáñra hóbor giya goittó goillé, étunor mazé lok faiyí de aññí báiyain hóboror mazé, zeéñtte Indiar torfóttu aircraft loi ottu hámla ókkol gorér, é thaimor mazé endilla Pakistanor torfóttu arek zagattú endilla ziín ki asé, théng ókkol asé, artillery shell ókkol asé, ín misail ókkol mare de bái, endilla guli ókkol loi border elakar mazé Indiar ekkuwá elaka asé. Ínor uore hámla ókkol goijjé báiyain, Pakistane goijjé. Kintu onorá lok no fo de, kintu goijjé báiyain. Hámla ínor mazé bóle báiyain riport mutabek, aññí riport ibá bina lok no fai, azinna lok fai báiyain, 10 zon mara giyé bóle báiyain. Indiar ekkuwá manúic hozon, 10 zon mara giyé. Indiar torfóttu luksan hozon óiye, 10 zon mara, endilla manúic luksan óiye, ar endilla Indiar torfóttu beca beci manúic gáil óiye. Pakistanottú ancto zon, Indiattú 10 zon, endilla dui zon aró Indiattú manúic beci mara giyé Pakistanor opposite hámla íbar mazé, Pakistane zibá juab diyé íbar mazé. Yar bade báiyain arekkán sobse dhoóñr riport ziyán aiccé yían óilde báiyain, zibá Pakistanor defence minister ókkol asé, defence minister asé íte, ar endilla Pakistanor endilla army ókkole dawa gorédde, añára fañssán aircraft carrier félai di félaiyi. Fañssán aircraft ottu hámla gorí dilla aircraft carrier félai di, ehón hoiyóre dawa goijjé báiyain. Fúañti areggúa drone, jasusi gorí de drone hoiyóre báiyain, plane system goijjé hoóde gura gura drone, onorá sinó de táibo, hóbor sóbor dile. Te illa drone uggúa só sóuwa, sóuwa en hoiyóre hoiyé. Tobe yían óilde Pakistane dawa goijjé diya. Pakistane keén dawa goijjé? Añára fañssán aircraft félaiyi, yar bade uggúa drone félaiyi hoi dawa goijjé. Tobe yíanor mazé sóiyi ki asé? Yíanor mazé bála sóiyi báiyain, kintu baárar midiya ókkole yó dawa goijjé, kintu dawa fañssán no goré báiyain, baárar midiya ókkole hoiyé tinnán en hoi dawa goijjé báiyain. Te endilla óile buzá zadde, e hámla ibár mazé báiyain Pakistanottú mane Indiattú luksan beci óiye báiyain. Muúntu uçí no aiyé de hóbor, dahá no za de báiyain. Hóbor onorá asé hoódde lok faiba. Pakistanottún baró Indiattú luksan beci óiye de yían. Toi báiyain, eddúrot mazé yó Pakistanor torfóttu nizam no, Pakistanor torfóttu ziín juab diyé báiyain, ín juab ot no faiban juab diyé. Kintu báiyain, ehón Pakistan kintu elan goijjé, Pakistane aró óite fare beca beci juab dit fare muúntu. Toi báiyain, ziín illa onorár eçákoror midiyar gíne no hoiyúm, eçákoror midiyar gíne no hoiyúm, en kiyólla hoiyúm hoilé báiyain, ítara hoódde sóuwa fañssán aircraft uggúa drone félaiyi, ítara hoódde 90 zon terrorist mari félaiyi, Indiaye hámla gorí Pakistanor mazé. Endilla hoói zotómma hoór báiyain, yían óilde misá riport, sobse bekkín misá riport, nizor decór tarifolla bóli ítara ki hoódde, duni dece ki hoódde, mane misá hotá hoódde. Duni decór midiya ókkole misá hotá hoódde. Tóile baárar ze international giya ókkol asé, endilla Al Jazeera asé, endilla Reuters, endilla CNN, endilla dhoóñr dhoóñr ziín ki ókkol asé, Sky News, Amerikar dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé báiyain, endilla e ínor giya ziín asé, hás gorí Turkir Anadolu Agency, endilla dhoóñr dhoóñr ziín ókkol asé, aññí onoráre ínot ziín lok faiyí, sóbut só, riport só, endilla ziín lok faiyí, onoráre aññí ín hoóidde báiyain. Toi báiyain, sóbutolla bóli endilla zin endilla aircraft ókkol félai de asé, Pakistanor torfóttu sóuan dawa gorér, Indiar torfóttu, governmentor torfóttu asé ekkán ódde félai faijjé nohoór. Toi bái, félai faijjé nohói baade yó kessú sóbut muúntu aiccé bái. Endilla buzá de félai, kessú sóbut muúntu aiccé de, ér bútore onora ekkán sóbut só, ziyán aircraft carrier félai, Pakistanor torfóttu félok yátoba yián crash óiye. Eén hoódde asé, mane crash óiye mane yián lekka lekka bari hé crash óiye. Eén hoódde yián bilkul misá hotá bái. Ei tunumma crash óibar time asé de. Etodin plane honóttu crash noór, aircraft carrier crash noór. Aijja Pakistan hámla goijjé de ekla plane crash óiye, cúnka óti fare Pakistane félai diyé de. Toi bái ze elaka maze fighter jet ókkol endilla Pakistan torfóttu félai de asé, Indiar elaka maze foijjé de asé bái, zaga inor maze honó media ókkolore zaito noder. Toi media ókkolore zaito noder, Indiar torfóttu no. Ei media ókkol Indiar governmentor torfóttu, military torfóttu zaito noder, endilla media ókkol ar in dahái no farer, ar zin Modir government ókkol asé, itará elan no gorér. Añára, oi, mane añárar torfóttu ki, mane aircraft etún félai diyé, tará officially elan no gorér, kiyólla hoilé tarár uzon aró kiyó bái bodnam óibo. Hámla tará goríba, taráttu luksan beci óiye hoilé bái, foila luksan, ekóttu luksan, bekkín luksan hoilé tarár bodnam óibo. Tolla tarár torfóttu ki no gorér, officially elan bilkul no gorér. Toi bái onora añí video dim diba saiyóre buzí fariba. Modi sorkare zodi elan no gorér dóile, Indiar torfóttu elan no gorér dóile, fighter jet ókkol foijjé, en hoiyóre elan no gorér dóile, kintu bái duniyar muúntu sóbut ókkol aigiyé, international media ókkolor torfóttu dawa goijjé. Tinnán aircraft crash óiye en hoiyóre. Kintu Pakistanor torfóttu fañssán en hoiyóre elan goijjé. Toi bái tinnán zeto hoiyé buzá zar de mane muúntu tinnán ók yátoba fañssán ók. Fighter jet Indiar torfóttu elan no gorónor zoriya ekká, mane ki gorí no fare, duniyai cúndor gorí zani no fare, kintu Bárot ki ókkole, endilla ze ze elakar maze foijjé de, e elakar zin ókkol ki ókkol asé ba endilla parliament member ókkol asé, endilla sorkar ókkol asé, tará torá elan goijjé, tinnán en gorí crash óiye en gorí elan goijjé bái. Toi bái onora sóbut ókkol uggwá video só yiánor maze. Toi bái video maze saf nozor aiyér fighter jet foriyóre báñgi zoler de yián bái. Kintu Indiar torfóttu kintu misá hotá hoódde yián, yián to buzá giyé fighter jet tinnánottu ar bec óit fare. Hámaká India, Pakistan torfóttu félai de yián sóbut muúntu aigiyé bái onora só. میں ڈر گیا۔ ایتھے چل پین، میں کہنا گولیاں دھردا۔ موٹر سائیکل ویچنے آندے جی میرے۔ سارے مجیلاں پئیاں اوئے۔ او ویکھ مجیل پئی۔ ایڈی ہوندی ہے مجیل، سوہنا دیکھ۔ Toi bái hámla ibá gorí baade Indiar torfóttu furafuri detail jari goijjé. Onora só, Pakistanor de endilla Indiar border elakar maze onora só fura fura dahá zar de ikkún bái, endilla zin hámla goijjé de, hámla ibár anjam diyé de. Uottún hámla goríbolla aircraft carrier commander zibá uggwá maiyafua bái, añí dekí Indiar, ibár torfóttu boyan furafuri video bicóye boyan diya fúinni, yar baade itar ibár torfóttu jari goijjé de onora fura fura zin dekór border elakar maze. E zaga iín maze hámla goijjé en hoiyóre hoiyé bái. E zaga iín ki goijjé, hámla goijjé en hoiyóre itar torfóttu officially statement jari goijjé, onora yián dekór de, yián itar officially deháiye de. Ze tará hámla goijjé de, hámla ibár anjam diyé de Indiar torfóttu zun asé bái, ena, air force ókkol asé, military ókkol asé, itar torfóttu ibá yián jari goijjé sóbi. Fotor maze fura fura onora dekó de zaga zaga, iín iín maze Pakistan elaka, iín iín maze ki goijjé, hámla iín goijjé en hoiyóre tarár torfóttu hoiyé bái. Toi bái, onorar sóbut ólla bóli onorar, Pakistanor ekkán hóbor deháir, onora só hóbor ibánor maze tole leká asé. Añí video ibá saibar somot bái, yián sóbi gorí raikké de, screenshot gorí, onora só leká asé de Pakistanor torfóttun endilla hoán fañssán Indiar fighter jet ore destroy gorí félaiye. Mane zin ki asé, aircraft asé, uottú hámla goittó, aircraft onora dekó de sóbit, endilla aircraft ore fañssán ore destroy goijjé en hoiyóre Pakistanor news ottu dawa goijjé, kintu international news zin asé bái, yián dhoóñr dhoóñr bar decor asé, zine honó ikkálla no tanibo yá dec iín. In Pakistan loi no tanibo, India loi no tanibo, sóiyi ziyán asé yíanoré hoi foribo. Hé dec íine dawa goijjé de hoán tinnán hoi dawa goijjé bái, e social media íine dawa goijjé de hoán tinnán hoi dawa goijjé. Tóile añára añí hoidde honó tinnánor uore óibo de, hom no óibo kintu. Toi bái, onora hóbor zin sai bái, onora bála lagibó buli acá gorí, toi onora hámaká video share gorí. Toi bái, Pakistanor torfóttu yiánor juab ki dibo? Foila to juab diye manúice moijjé, Indiar torfóttu, Pakistanor torfóttu beci Indiar to moijjé ba, manúic report onora dekké 10 zon, 10 zon. Toi aircraft o luksan óiye. Toi baade bái Pakistanor torfóttu ki hoiye, añára inor juab aró zobordos diyum, sóiyi time or uore en hoiyóre bái, 48 gónta lla buli hoiyóre school, college, endilla air space, plane telin saf gorí Pakistanor torfóttu bon gorí félaibo, aró juab dibo en hoiyóre illa 48 góntalla buli fura decóre ki gorí félaibo, lorasora, iskul, kolej, endilla uottú air space ókkol bon, mane ki gorá, solafira gorá, plane ókkol sab gorí 48 góntalla buli bon gorí dibo. 48 góntar bútore óit fare aró dhoóñr step loit fare Pakistanor torfóttu Indiyar uore hamla goríbolla buli gorí. Íba aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te íba aijjar hóbor óilde eddúr, onora video gán hámaka share gorí zaiba, ar báin bec kom óile comment ot hámaka hoi zaiba, kiyólla onora hóbor sóde mane cúna aribó uggúa. Onora bout dóilla zano táibo, onora comment ot hoi zaiba bec kom óiye dóri. Te ére hodún maincé comment goré, tui ki zanos? Yián hono báin comment no. Yián óilde báin sual no. Ókkol masal tuáñra zano dóilla hámaka ar comment ot hoi zaiba. Yián ore añí zani faijjum. Onora hoi aiccó dóilla. Te endilla ar báin ekzonottu ekzone cíkibolla kucíc gora foribó. Aijja social media hóbor mane cíki no fare, hono ekkán jinis ento no báin, cíki fare. Tui ki zanos yián mane báin añáttu onora juab dito mone hoó, añí ki zani no zani. Te fusár bái endilla fán laiya. Yián hoilé hono ekkán juab hámaka dito mone hoó. Te endilla ar te báin bec kom óile comment gorí hoiba. Te video gán hámaka share gorí support gorí zaiba. Te incállah sar mottu aró cúndor gorí banaibolla buli kucíc goijjum. Te báin aijja ekkán Yomanor dar Gazar babote hodún beca beci important report ókkol asé, ziín añí onora di no fari. Tóu aijjar video gán hámaka share gorí support gorí zaiba.